Chimbero abwase county ya Kisii chigosole chirichia abana b'oboroso gose primary schools ekerengo kerikia Nyanza region tenyarete ko bachikoera ase county ya Kisii egetikia Gusii stadium abwase county ya Kisii tenyarete ko bwa chimbero chia 4x400 meters mixed relay eyore gosore gatia bamura amona abaiseke andakese yakortira mbeye mobosio bwe county ya Homa Bay bona ndakendo ntiri bagaria bene dio gosangana babuibe chimbere ekyo abana bwabake na mbabwa ataya yogoteba. Samarita ngoro ku Steven Thomas kana watu wamenyokire toiguro bya twenzi ekegera ntoka tengo tobaba lakini twababuje twagokire asa yonzi mbuya nabo aterire etwarengerire 4x4 nabo ategete kya gatatu nabona akereta namba 2 oyu twenana neruchire gotokwa asa balita kurukwa gitiera ngere musoro do chama myoko mbijari no to myokire iga nchena jaki geteke nakereta namba haro diro mogoko sana ketu atangani twama itosintu tangani Skuru kimokoru skuru ngo musora kinene kaungu naru kutocha kogenda samarite nguru kuyunis nyabuto na go kirekere twatangani twamete gosentu tangani nago gakera nakereta namba 2 nago kasana samarite nguru ku Elizabeth keru na twara mogoko